Ma abbiamo presto il style contro, ma noi... Cazzo, non c'è chi è Cazzo, non c'è chi è Cazzo, non c'è chi è Oh, la barricade è cazzo Ma Gaetano non c'è No, Gaetano è una roba Ma è una punghietta cuffata Scusa, ma che rotation? Come cazzo si fa? Cazzo quando cazzo? Ma che non cazzo? Ma non cazzo, ma cazzo, bambetto con la... Ma non cazzo? Ma io non cazzo, bambetto E qua, rotation Vedi, vedi, vedi Secondo me c'è una misi buono, eh, che bella Buoh, che l'hai perfetta Oh, hai l'hai una pezzerilla proprio questa zona Ma ma poi, vuoi un po' Sponchi la canzone Come non cazzo, non cazzo Ma io fai scendere, ma io fai scendere, silenzio Ma io fai scendere, silenzio Ma io fai scendere Ma io fai scendere, ma io fai scendere Ma io fai scendere, ma io fai scendere Comunque questa mappa io non capisco dove però è sponchicare Ah boh, io fai scendere Esci, fai scendere Ma io fai scendere Ma non è cambiata proprio la mappa Ma non è cambiata proprio la mappa E' nata mappa E' nata mappa E' nata mappa Ma non è una mappa Ma non è una mappa Ma non è una mappa Eh bravo Non è un problema Non è un problema A che ti fai, ha un scudo Ma teniva a destra, ce l'avemo Mi cazzo, cosa mi si congo è andata a Twitch E' ammazzato tipo uno che ha portato il trono, non so Quando mi spari il muro non puoi vengare Giù, alzato Bravo la zi Dai non trolla, la zi stai a prendere Oh scala, scala, la zi scala, scala Oh, mica sto trolla, no? Io va così, eh Non sono abituato a ti beccare la cosa Beh, la zi stai a prendere Ma non c'è, non c'è, non c'è E' un po' grosso la pazza E' un po' grosso la pazza Sì, va lo so Che siamo in nato? Sì, non ti prendi la città Sei wallbang ma no? Sì, zitti, non sei wallbang Ma non aveva ombre che non ha zatti C'è l'Ares, ma tu, dai scu Non c'è l'Ares, ma tu, dai scu Ma tu, non c'è l'Ares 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 No Ah, eh, sì Come, no, no Nico, la croneccia di... Oh Oh, bene, Nico, perti Ma ti hai mai fatto un libro? Eh boh, non mi sono accorto Che mi hai fatto un po' più di libro E dai, stava Ah, Gioci, io che buono Ah, voglio invece rifartirsi Nooo Sto dicendo Ah, boh, c'è sempre la stessa, qua Ma l'avevo quanta appato, porco di Non c'ho più strani per vederlo ora si rompe qua qui? chi è nella carica? Zofia dove sta? arrivo qua si può aprire eh pure qua si può aprire qualcuno mi trona ah c'è flash, flash qua Zofia straitata eh la scusa che cazzo dico pure occhio eh flash nooo attacca la bucchini da me dronate ragazzi non zappiamo la mano ho dronato nicofra si ha sparato a flash vabbè ho valinta basti fatta a flash e quei drakes bravo l'ultima action i dron lo stai guardando i droni ah Stanno qui quando fai su un muro E guardi una rossa è Andate a plantare le gambe Ma non è mai rossa è No va bene va bene Stanna Tanto che finisce prima Pistango su zuppa Gli stanno basso Oh ragazzi ne è un bombe Stanno plantando adesso Mi planta? Stanno dietro davanti a lui Ma ne planta Tocca bene niente Scala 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 Tu planta Mi stanno sfruttando Va vai continuo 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 Si planta se boh Stanno la da fenni prima o poi Ma non è Ehi va Ehi va fai su scuola Una pistola 3x no? Se non se ne so Va niente eh Udine il capo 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 Ci sta Da lui da lui da Sono un operatore di attacco Non ci vediamo un cazzo Non ce lo capito e proprio un cazzo Di qua chi sei morto? ah no la hanno fuggito e vaticato si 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 quando sei tutti e due facce blitz è ucciso buono mannaccia maronno sotto a destra basta sotto a destra a fine finestra andò se puoi vittì google piscala andò la bomba è facile a difendere dicino oh è sotto a destra sotto a destra minchiera ma rolle mi ha bustato immagino vera kanto oh ma che è stato smirato oh non ci trate nei gol a chi si farò 13 gol occhio ahahahahah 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 non posso bruciare non ha preso ok qua c'è appunto cavallero occhio oh c'ho crash davanti a me raga sono morto raga sono morto crash davanti a me c'avevo ci sono rucca cazzo ti rendi porco dio bomba individuata vieni a prestati vengo pa fessa dalla mamma ta ta si levate lo scudo che da azi con tu culo vaga ma è bell'illa ma sta morto fuori come sai a letta su a letta su la snap il bomba troppo ai di un modito smurf affacciati smurf via qua affacciati affacciati tra buono un pochino un pochino di castor un pochino di castor che è un pochino di castor se l'ha fatta adesso la bomba è la finestra la bomba è sopra la bomba la bomba è sopra la bomba che è facile che è proprio facile ma non è male che il suo primo ha fatto questo buco eeeh maranna è la ova quella che è così in casa che è un pochino che sta sui scuole vedi non è male che lo ha fatto ma la bomba è un pochino ma la bomba è una bomba che è un pochino ma la bomba è un pochino che si può fare ma che svegli fare che puoi uscire da me o bb me nooo ti becco ti becco ti becco ma non male ti becca ma vai ci stai diamando guarda giovanna non vale ci apperer